Bezit dinec'h, Archibald zo ganeoc'h. Sinema e Locmalo. Hag, hag un arvest diwezhañ e vo diharpet an trap gant an haroz bras. Ya, ya, ur film a-feson a c'hallas ober. Ya! Evel-just, ur film 'vel n'eus ket bet graet biskoazh. Nemet e vo un dra a ranko bezañ graet ha ri-ri vo difennet. Penaos 'ta difenn ar ger da hiriv pa vo deiz ar marc'had? Digarez, met n'eus ket anv d'ober an dra. Ma, ma vez kont giz-se, vo ket graet ar film neuze. Me gav un druez, pa on e soñj reiñ ur roll brav deoc'h e gwirionez. Ur roll Evidon? Ur roll bras. Brac'h eostig Ya Ma mignon ker brac'h eostig evit ar c'hirri zo tu mar da glask kaout un emglev. Da gentañ azeomp ha komz dimp deus ar roll-se. Goût a rez, Archibald Broc'h eostig zo vont d'ober ur film bras. Ur film? Salud, mignoned! Demat dit, broc'h Marthe, lardin da c'hoari ar sinema blij dit? Sinema? O rafen ket, n'on ket intereset tamm. Mes bet ret a viskoazh bezañ un aktourez brudet. Oh, sellit 'ta! Broc'h eostig zo vont da zibab an aktourien bremañ en opera. Ha dres d'ar poent-se, an haroz a hucho ivez, mat eo bet 'vel ma oa dle. Komprenet eo, mar kit adre d'an nor holl, ha c'hoari d'ho roll bezit dizifenn ha komzit a-bouez-penn. Deus a-hentañ, ha me, ma mignon broc'h eostig, petra a blijfe dit e rafen? Ur ma raer ar rozenn a chomo fur war o azezenn ha chomit trankil, n'eo ket c'hoari an immobil. Ha ha! C'hoari! Ya, mat eo bet. Evel, ya, evel ma oa dleet. Gwelloc'h dit ter. War-lerc'h! Mat eo bet evel... Oh, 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 'vel ma oa dleet. Kerse zo ganin goabrit ouzhin. War-lerc'h! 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 Ah! Lâret 'm eus war-lerc'h! Petra zo? Ne blij ket ar sinema din. Petra rez amañ neuze 'ta? Deut on gant Rozenn pebezh goulenn. Neuze gant ar sinema n'out ket dedennet. Ata, ma neuze, kerzh kuit alese! Pa welan an traoù o vont giz-se, ar roll kentañ a vo din-me! Rozenn, ruini e vo ma bleunienn. Ah! Ur star e vin a-benn nebeut! Ma ni petra reomp 'ta? Ma digarezit, goût mat a rit roet vo ar roll diwezhañ da veir karet ar gêr-mañ. Vit ar ramerañ ar sklêrijenn ha traoù all, c'hwi vo lakaet hep termal. Rozenn! Rozenn! Plec'h 'maout? Sell ouzh an toullad pesked 'm eus paket. Kontant out ganin? Pesked adarre! Aet on skuizh gant ar pesked! Cheñch buhez fell din, kompren a rez? Sinema fell din ober! Met Rozenn, te nien eus goulet ganin mont da besketa ar mintin-mañ. Selaou, broc'h eostig zo rot eus ac'hanon e ti ar Fars evit labourat ma arvest kentañ. Ya, hat broc'h Martol da wreg zo deuet da vezañ ur gwir aktourez. Ha pebezh sinema c'hwezhet eo dija. O c'hoari! N'eo ket gwir, ne! Prest eo! Ya Menton, menton Restaurant lodenn kentañ. C'hoari Ma muiañ-karet, ar bleunioù-se ganin roet, ganin vor daou servichet. Gant rouez ar boked ho kalon da viken vo beuzet. Oupalapala. Kenderc'hel a ran da filmañ? Arzhit, arzhit, ma ne c'heller ket azezañ hep kouezhañ. Ma, ma bro, eostig, n'eo ket kalz a dra, n'eo ket izel an douar. N'eo ket izel an douar, ober goap a rit. Ar bomperien a vije bet galvet ma vije bet ganeoc'h c'hoarvezet. Ah ah. Iskis, un troad zo bet eskennet hervez kont. Oh Oh En arvest-mañ e vlenit buan gant ho karr, hastit buan, hag a-daol-trumm e chomit a-sav, pa welit ar gaerañ rozenn war vord an hent en he sav. Ya, kroget e vo neuze. Diwallit, ar blasenn daou, kentañ! Oh, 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 oh. Sparlet eo! Oh! Mañ warnon! Oh! N'eo ket bet ma oa dleet! Oh, ya, ya, yo, yo, yo. Gloazet on bet! Gloazet on bet! N'oc'h ket nenetra, n'eo ket kalz a dra nemet ur stokadennig, n'eo ket dav bezañ nec'het memes un tamm. Oh, ma fenn! Oh. Oh! Dalit, deus da sikour ac'hanomp! Moarvat 'peus merzet un tamm bras hag e oan drailhet. Rozenn, gra war-dro ar duk, 'maon o vont da sellet tostoc'h deus ar c'harr. Ah, ma sell te. Ya, un tamm c'hoazh hag e oan drailhet. Pa lâran deoc'h e oa sparlet ar rod-stur. Gwir eo, 'hat. Staget e oa ar rod-stur gant un neudenn besketa. Oho! Archibald, gant piv eo bet graet an drailhaj-se? Ret eo ober un dra bennak. Oh, oh, mignoned, 'vel m'ho peus gwelet on bet gloazet spontus. Mechañs e vin digareet ma ne c'hellin ket kenderc'hel gant ma roll ken. Ac'hanta, e blas a c'hellfen kemer marteze? Archibald, n'out ket un aktour gouzout c'hoari a ranker, ar sinema zo er vicher. Gwir eo eta. Goût a ran koulskoude ez ur a-walc'h an doare gwellañ da zijoloiñ gant piv eo bet graet an drailhachoù spontus-se. Archibald, karget e vin un doare ofisiel deus an enklask-se, deus ar re ofisiel. Arc'hduk, gall a rit kontañ warnon. Mat, mat-tre, ne rin seurt me, pa n'eus diskoulm all ebet. Huchal a rez levañ a rez re ziwezhat eo koulskoude. Mont a ra kuit, echu eo, deomp, c'hoari. Petra? Mont kuit diouzhin a fell dit, Rozenn? Biskoazh n'em eus da garet. Oh, na rez ket an dra-se, na yez ket kuit. An dra-se, ya mat. Oh, ma Doue. Ya mat. Oh, n'on ket ken fall-se, ha me ne vez bar vicher. Oh, ya, oh! N'eo ket mat troc'hit, me 'moa ket goulennet an dra-se digantañ. Archibald! N'eo ket gwir ennigen. Petra zo c'hoarvezet 'benn ar fin, Archibald? Ma marc'h-houarn zo bet toullet e rojoù dezhañ. Kerzh da renkañ anezhañ neuze, me zo vont da welet an tammoù filmoù zo bet graet. Dreist deus ar c'hentañ, mat ebet 'vel ma oa dleet. N'eo ket gwir! Oh nann 'vat! Petra 'maon vont d'ober gant an dra-se? Oh, Archibald! An dra-se a rankan nac'h, te zo re kalz re leun a vozhac'h! Gwelet 'peus an dra-se? Ya, goût a ran, fall out da vat. Broc'h eostig, ar c'hanelloù a rankan kemer. Emaon o vont da sellet outo du-mañ fenoz. Mat eo din. Ya, gwir eo, Archibald, gall a rafes gwellaat da vod da c'hoari. Ya, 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 goût a ran. Sell 'ta, sell ouzh broc'h Martol, eñ ivez. Broc'h Martol? Ya, sell outañ aze. Gantañ zo bet drailhaj. Oh, hervez kont, perak fell dezhañ noazhañ ouzh ar film, 'ta? Gant Rozenn emañ ar roll kentañ, n'eo ket? Un displegadenn zo mat-tre anvezout a ran anezhi. Gant ar sinema eo deuet hi c'hwezhet evel un touseg. Ne zle ket ober war e dro ken ha keginañ boued saourus evitañ hag all. Gav dit? Ar pezh a fell da Vor-Martol kaout eo e vuhez evel ma oa a-raok gant Rozenn. Ret eo din hastañ buan filmet 'vo an arvest ivez fenoz. Ha pa soñjan ma c'had e klasko Broc'h-Martol ober drailhaj c'hoazh. Petra 'mout da vont d'ober neuze 'ta? Ma, marteze em eus kavet an doare. N'anvean netra gwelloc'h get ur strinkadenn da aveliñ penn an den, n'eo ket gwir? Tud zo war an ti-mañ? Ah, me garfe gouzout pelec'h 'ba ma log. Piv a livo ma dremm? Broc'h eostig, arz, arz, fiv ebet ken! Perak penaos 'ta fiv ebet ken? Sell 'ta! Ah, peseurt irienn zo enep din? Ma laeras amanto a-benn ar fin. N'eo ket dav dit bezañ strafuilhet, broc'h eostig. Un tamm cheñchamant 'vo en arvest diwezhañ nemetken. Ah, 'ta! Buan, deuit d'am heul. Ah, degouezhet on. C'hoari! Mat eo bet pep tra evel ma oa dleet. Mat-tre deus ar c'hentañ an arvest-mañ 'vo an hini gwellañ. Oh, breur Martol, perak 'peus graet an dra eta? Ne vezez ket morse ganin ken bremañ, Rozenn. N'eus nemet un dra 'barzh da benn ober sinema. Gwir eo breur Martol divoeret 'peus kement-se ac'hanon? Un dra 'm eus da lavar. Breur Martol gaezh, c'hwi zo ur gwir star. Mat eo bet pep tra evel ma oa dleet. Archibald, da viskoazh 'm eus gouezet 'oas donezonet. Petra fell dit lâr, evel aktour pe evel detektiv? Un enor bras eo evidon reiñ an eukaliptus aour d'hor mignon broc'h eostig evit e vestroberenn an drailher mastret. Ur film eus kemeret ur perzh ennañ evit ar roll bihan. Ya, gwir eo 'm eus ijin, ar re all o deus ivez diskouezet o deus din. Setu perak gant plijadur vras ma tegemeran amañ Rozenn, breur Martel hag Archibald. Drol eo alat Rozenn ha breur Martel zo dale ganto. Traoù pouezusoc'h zo er vuhez eget ar sinema.